Малтанах ял хыпарӗсем. Республикӑра ҫӗрулмин 80 процентне кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне тырӑлӑх куккурус тата пахча ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ. Вӑрнар районӗнче ҫанталӑк сивӗтнипе, ҫумӑрсем пуҫланипе ал усса лармаҫҫӗ. Кашни уяр самантпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Паян Вӑрнарти ял хуҫалӑх ӗҫӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ пӗлтӗр пуҫласа куккуруса силос валли мар пӗрчӗлӗх акнӑ. Унӑн уссине туйма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал лаптӑка самай пысӑклатнӑ, 1500 гектара ҫитернӗ. 12-мӗш ҫулта эпир тырӑ ҫапса илтӗмӗр, 400 гектар, 2000 тонна ытла. Вот ҫавӑнпа итоги сысна саманчӗ 12-мӗш ҫулпа 13-мӗш ҫул тӑхӑр уйӑхпа танлаштарсан аш туса илесси 600 тонна ытла ӳссе пырать. Эпир рациона 20% майлӑ кукуруза включать тунӑ хыҫҫӑн. Пӗлтӗр пӗр гектартан 35 центнер тухӑҫ илнӗ пулсан, кӑҫал вӑл 70 центнерпа танлашать. Ҫӗнӗ комбайн туяннӑран халӗ пуҫтарса илнӗ чухне ҫухату ҫукпа пӗрех. Вӗтетнӗ авӑр ҫӗр ҫине выртсах юлать. Вӑл тутлӑхлӑ удобрени. Кукуруза тӳрех типӗтме ӑсатаҫҫӗ. Тырӑ типӗтекен комплекса кӑҫал хута янӑ. Халӗ талӑкӗпех ӗҫлет вӑл. Сухалакан ҫӗр лаптӑкне илетпӗр пулсассӑн, тӗш тырӑ тухӑҫне илетпӗр пулсассӑн, кукурузӑна паян тырӑ валли пуҫтарса илеҫҫӗ ҫак уйра, ҫак хирте. Калама пулать, тухӑҫӗ пӗр гектартан виҫӗ хут ытларах. Кормовой единица илетпӗр пулсассӑн, выльӑх апачӗ, выльӑха ҫитерни илетпӗр пулсассӑн, вӑл паянхи куна чӗре виҫине илессине, сысна ҫинче, шултра мӑйракаллӑ выльӑх ҫинче сӗт тунӑ ҫӗтре ытларах парать. Ҫавна шута илсе укҫа-тенкӗ ҫине хуратпӑр пулсассӑн, кунта тухӑҫӗ экономика енчен илес пулсассӑн, укҫа-тенкине хуратпӑр пулсассӑн, куҫӑнах курӑнса тӑрать. Ҫанталӑк сивӗтнӗ пулин те куккурусшӑн ку хӑрушӑ мар, юр ҫивичченех пуҫтарма пулать ӑна. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗнӗлӗхе выльӑх-чӗрлӗх тытакан ытти предприятисене те алла илме сӗнеҫҫӗ. Знамя ял хуҫалӑх предприятире вара ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Ҫак ӗҫе сентябрь пуҫламӑшӗнчех пуҫланӑ. 10 кунта вӗҫлеме палӑртнӑ. Анчах ҫумӑр ҫунӑран комбайнсем паян та хирте. 100 гектар лаптӑкран пысӑк пайне пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ. Тепӗр икӗ кунта эпир ҫак ҫӗрулмине пӗтерме шутлатпӑр ӗнтӗ. Ирхине тытӑнатпӑр саккӑрта. Саккӑрта уя тухаҫҫӗ комбайнсем. Мӗн каҫчен ҫӗрлеччен. 12 пӗрреччен ирччен ирччен. Ташӑ тепӗр ӳсни иккӗччен те пулнӑ. Вячеслав Васильев Знамя хуҫалӑха 23 ҫул ертсе пырать. Ҫӗрулми кӑларма кун пек йывӑр пулнине, сентябрьте кӑҫалхи чухлӗ ҫумӑр ҫунине астумастӑп тет вӑл. Хӑть мӗнле пулсан та иккӗмӗш ҫӑкӑра йӑлтах пуҫтарса кӗртесшӗн. Районта ҫӗрулми кӑлармалли ҫӑл гектар юлнӑ. Уйрӑмах вӑл икӗ ООО Семеноводпа Агрохмельте тата Юнтапа ял хуҫалӑх кооперативӗнче. Вӗсем ку сӑлтавӗ, ну, Агрохмелӗн 170 гектар ҫинчен 100 гектар ытларах кӑларма пултарчӗҫ. Юнтапа 18-мӗш сентябрьте кӑна тухнӑ пирки вот каярах ӗҫӗсем тӑса юлчӗҫ. Семенов вот вӑл лартсан хӑйӗнче ытлашши шанасшӑн мар, пулӑшу экранна кӗтмелле, ҫавӑнпа та вот пулӑшасшӑн-ха, мӗнле те пулсан кӑларса пӗтермелле. Иккӗмӗш ҫӑкӑра пӗр килограмне тӑхӑр тенкӗпе илсе каяҫҫӗ. Пӗлтӗр тӑватӑ тенкӗрен ытла ӳсмен. Республика Пуҫлӑхӗ 12 тенке ҫитиччен тытса тӑма сӗнчӗ. Михаил Игнатьев ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев.